Góðan daginn. Ég mætti til Chiang Mai. Ég verð þarna í 10 daga og mikið rosalega gott að vera komið með samastað. En allavega, ég er komið núna. Þetta er alveg svona svolítið familjar staðsetning. Ég hef verið hérna áður. Ég er sem sagt mjög nálægt hverfi sem heitir Níman. Hérna, þetta hverfi er Níman sem er svona hipstera cool hverfi þar sem þú getur fengið avokadóbrauð og allt hvíta fólki hangir. Þetta er sérst Maya Mall sem er svona frægasta málli hérna í Chiang Mai. Svo í bakgrunn hérna, þetta sést betur þegar það er ekki svona skýjað, þá bara verið að skýja í dag og svo verður held ég bara sól núna alveg næstu daga. En þetta er sem sagt fjall sem heitir Doi Suthep og þú getur farið upp. Ég er að fara í mótorhjólaleiðangur í áttina af þessum öllum fjallagarði og þarna yfir. Ég byrjaði að keyra eitthvað í þess átt og í 3 klukkutíma byrja að klifra yfir fjöllin þarna lengst í burtu og kem inn í bæjarfélag sem heitir Pai og basically er ég að fara ég náttúrulega er að einfalda þetta rosalega þarna lengst þarna yfir, tek hring alveg þarna lengst yfir þennan fjallagarð, kem svo niður þarna og enda ferðina hér. Þetta verður 5 daga ferð og geggjað. Kaffihús niðri. Það er hérna Iced Americano fyrir 55 baht. Það er 200 kall. By the way, verðurlag í Chiang Mai er ódýrara heldur en í Bangkok. Og væpið hérna er miklu betra. Ég fann það bara leið og ég lendi. Herri, það byrjaði að rigna. It's raining. Nei. Herru. Kveikja ljósi hérna. Komin inn í íbúðina. Hérna gengum maður inn og herbergið er bara decent. Ekkert að þessu. Svo er þetta main area. Það rúm er king size. Þetta er risa stórt rúm. Eldhúskrókur hérna sem er bara nice. Ég fekk mér bæði Mexican food í gær. Fuck, hvað var gott maður. Ég verð að sýna það einhvern tímann á kamerunni. Þetta er Mexíkóstaður sem ég fór á oft þegar ég var hérna fyrir 6 árum síðan. Og þetta er besti mexíkanski matur sem ég smakkaði. Ég er ekki að djóka. Hann er geggjaður. Og það er ekki þetta. Herri já, ég var í rúmtúr. Hérna er rúmið. Það er náttúrulega ekki búið að búa það því að ég var að vakna bara. Smá chill er ég hérna. Hérna borðaði ég í gær, sem var mjög kósí. Það er sjónvarp Það er HDMI-snúra sem ég reyndi að tengja við sjónvarp í gær en það virkaði ekki. Ég þarf eitthvað að finna út af því. Og hægindastóllinn sem er úti var hérna í horninu Loftkælingin náttúrulega. En ég fíla hvað mikið pláss. Þú veist, ég var alveg til í að eiga eitt svona space hérna bara. Þú veist, ég veit þetta er bara stúdíó, en þetta er ógeðslega stórt stúdíó. Þetta er kannski ágætis intro. Ég ætla að fara í dag og ég er búinn að gera lista hérna. Og að kaupa einhverja shit hluti. Það vantar klósettpapír. Þú veist kannski að hugsa hvernig getur maður skemmt sér ef maður ekki klósettpapír. Þegar ég kúkaði alveg heiftarlega í morgun, það er að mig. Málið er að maður þarf ekki klósettpapír. Maður er með þennan gæði hérna átti í Tælandi. Hann bara smólar að sér raskatið. Herri, ég fann að í ykkur rugli hérna nær. Ég ætla að fara yfir í mollið hérna. Með hér. Því að það er supermarkaðar hérna sem er reyndar svona í dýrara kantinum. En ég nenni ekki að fara of langt. Læti í þessum flugvélum.
Ég er bara orðinn gamall sköllóttur kall í Tælandi. En ég fíla það. Ég veit ekki hvort það heyrist vel í mér en hérna dæmi að þjófnaður er nánast enginn í Tælandi. Hvert eitt og einasta mótorhjól hérna, nánast, geyma bara hjálminn ólæstan við hjólið. Alvöru hjálmar eru dýrir, mjög dýrir. Þú veist, ef ég ætla að kaupa mér alvöru hjálminn í Tælandi þá er það ekkert eitthvað Thai prices, sko, það er western prices. Þannig að ímyndaðu ef þú sért þjófur, þá getur náðið í mikið af peningum þarna. En það bara gerist ekki. Þetta er eina stóra ástæðan af hverju ég fíla að vera hérna. En annars er ég að koma núna bara frá mólinu, ég náði aðeins að get supplies og þannig að ágætlega productive dagur 1 svona með að það ég skulle hafa sofnað seint og vaknað seint. Excuse me. Ég var að horfa á Liverpool tapa á móti City 3-0 í gær sem var nóttina eiginlega hérna. Anyways. Það eru 2 eðlur. Já, það er hann bakvið bara. Já. Ok. Bý ekki einn hérna. Ég er samt feginn að þetta voru eðlur. Því að þegar ég kom inn, þá sá ég bara eitthvað stökkva þarna undir og ég bara eitthvað, fuck, hvað er þetta? En ég held að þetta sé, þú veist, ég var með maura hérna í morgun. Þannig að bara borðið maurana og verið bara hér. Ekki koma upp í til mín. Ég fór aftur á mexikanska staðinn sem ég fer á alltaf núna. Og ég ætla kannski bara að presenta hvað ég fæ mér. Þetta er besti mexikanski matur sem ég hef smakkað. Það er bara svoleiðis. Sko fyrir það fyrsta þá fæ maður alltaf fullt af einhverjum svona condiments. Þetta er bara svona eitthvað pico de gallo. Það er baunir með og hrísgrjón. Það er sýrður rjómi, spicy sósa, ennþá meira spicy sósa og já. Ég man ekki, ég fekk ekki svona í gær. Þetta hérna er viðbjóðslega gott. Taquitos heitir það. Þetta er bara svona djúpstektir, crunchy, bara með kjúkling inn í. Dýfir þeim bara ofan í
Þetta svona harðar skeljar sem búin að rúlla upp og djúpstekja. Kjúklingur inn í. Svo fæ ég mér alltaf soft chicken tacos með avocado. Og þetta er svo gott. Og allt þetta hérna kostar 540 baht. 20 skall. Og þetta er alveg, þú veist, þetta er næringaríkt og gott og vel út í láti. Herru, ég ætla að éta. En þetta er ekkert eðlilegt með þessar eðlur hérna. Það var aðstæðanlegt. Herru, ég er farinn. Ég var að koma úr sólbaði fyrsta skipti síðan ég kom til Thailands. Svo gott. Nú var akkurát sólin að koma á svalirnar hjá mér. Á víst að vera alveg spectacular sunset hérna, sko. Þetta er ekkert versta aðstæða sem maður hefur upplifað, sko. En ég er búinn að vera svolítið í sólinni í dag, en ég ætla bara að fara í sturtu, vökva mig, rölta hérna aðeins inn í, ekki hérna fancy hverfið, þetta er akkurat í öfuga átt. Það er svona aðeins meira local vibe, sko. Finnum maður eitthvað að borða og að sjálfsögðu fara í nudd. Því að, þú veist, okkur ekki. Hvað þetta er næst innan maður. Það er algjört verkefni að þurfa að vera með þessa helvítis myndavél. En ég veit ekki eftir að sjá eftir því. Það er bara erfitt að vera ekki með myndavélina í höndina akkurat núna. Þetta er líka þegar að það er svona svo kallega golden hour, þar sólin er að setjast. En ég finn það núna að það er á þessum tíma sem að sunrise og sunset og þá byrja moskítóflugurnar að koma út. Og ég gerði það sem ég geri yfirleitt aldrei, er að fara í opna sandala og stuttbuxum út, en ég er bara að gera það því ég er að fara í nudd, sko. Yfirleitt fer ég alltaf í sokka og skíðabuxur á kvöldin. Af því að þær bíta mann alltaf í lappirnar. Cool story, bro. I think coconut oil. Yes, I think this one. โอเคค่ะ Okay. Ég elska Thailand.
Vá, inn í miðjum úti og sagði bara að mátt alveg gera hans harðar og hún tók harkalega á mér sko. Þetta kostaði 500 baht. Þetta var semst, ég fór í olíunudd og það er alltaf pínu svona áhætta og ekki áhætta. Þegar maður fer í olíunudd þá er það oft kód fyrir happy ending sko. Olíunuddið venjulegt kostaði 400. Ég tók kókosolíunudd sem er 500. 500 er 2000 íslenska krónur fyrir klukkutíma. Maður finnur það oft svona í byrjun nuddsins af því að maður fer úr öllum fötunum og maður fer í svona einhverja neta nærbuxur. Ef hún svona tísar þig aðeins að hún býður upp á semst happy ending og þú finnur líka ofta bara hvernig þær nudda þig. Ef þær eru bara svona einhvern veginn að strjúka þér þá er það augljóslega bara þannig, en þetta var ekki þannig staður, þess vegna fór ég þangað. Ég fór inn á Google Maps og já, mér fannst það vera svona legit. Og þessi gælla tók þannig á mér að hún vissi alveg hvað hún var að gera og það var aldrei boðið einu sinni upp á eitthvað svona happy ending dæmi sko. Mér langaði bara í alvöru gott nudd. Vá, sko. Ég er bara nýr maður. Ég var í sólbað í dag. Þannig að láta nudda á mig kókosolíu og rífa í hérna vöðvan á mér og maður finnur það að maður fer í svona nudd. Það eru svo góður í þessu. Hvað maður er stífur og strekktur bara fyrir að búa í Íslandi. Vera þar vinnandi og eitthvað. Mér líður rosalega vel hérna í Chiang Mai. Ég held að ég hef alveg fyrir að eyða einhverjum tíma hér í ellinni. Var ég búinn að nefna að ég elska Tæland? Herri, ég er að velta því fyrir mér, ég þarf að fá mér eitthvað að borða. En þegar maður er svona á þessum tíma, þegar að moskítóflugurnar byrja að koma og maður er allur olíuborinn, þá laðast þeir að manni sko. Þannig ég þarf eiginlega að fara heim, fara í sturtu til þess að þvo af mér kókosolíuna, fara svo í síðar buxur og sokka. Ég nenni ekki að vera allur út í bit. Ég er búinn að fá 1 bit hérna. Ég veit ekki hvernig það kom. En það er svo að eyðileggur svo hérna að ég verð á fótunum allir bitin að fara í nudd. Maður ekki fara í fótanudd. Ég held að þessu byrjaðar að bíta mig. Já, þegar ég ætla að fara heim og svo fara eitthvað að fá mér eitthvað að éta, ég veit ekki alveg hvað. Herðu, ég fór bara á mexikanska staðinn, hann er hérna bara ég var að labba fram hjá honum, ég held að fuck it. Ég fæ mér bara að sama að borða 3. kvöldið í röð. Þannig að þau eru að gera núna, ég ætla að stökkva hérna í 7-Eleven og kaupa mér 1 bjór, taka hann með, bara fara að slappa af, reyna að fara að snemma svo í kvöld. Ég vaknaði aðeins fyrr núna reyndar heldur en fyrir daginn. Vaknaði klukkan 10 eða eitthvað. Læti hérna maður, helvítis lætið. Mér langar að vakna eins og ég er vanur að gera því ég er búinn að vera hérna í svolítinn tíma. Að vakna bara klukkan 7, það er besti tíminn hérna sko. Yes sir.